Nasyama soman, pajumpa usai hita bani acara pamalas uhur bani channel YouTube YKB Bahasa Simalungun. Paimay bogay hita hatan ni Tuhan, martonggo mahita, mangindo pambabayon ni tondoy napasing. Martonggo mahita. Ham ale Tuhan, bereham mahuban nami uhur, aseboy hanami mangarusi hatamu napasing in. Amen. Nasyama soman, renungan bata sadarion ibuat humbani buku renungan wasiat kekal. Namar judul Tuhan ni Ari Sabat. Maronjolan bani hatan ni Tuhan natar surat bani Lukas bindu onom ayat sada das subani 5. Janah nagabi pusat permenunganta aima humbani ayat 5. Songonon manini. Lanjar ihatahon ma bani sedia. Tuhan ni Ari Sabat dohoma anak ni Jolmain. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Titah na paupatkon humbani na 10 titah in aima. Ingat ma papasingkon Ari Sabat in. Tujuan ni titah on aima asetalup tetap ratah pardingat ni bangsani bani horjani tangane naibata nagijang irik matarima kasih kon dear layak ni natongtong ondos bani parguluhan on. Anggo halak parisi ramut do si dia makorjahon titahin marhitehon ni aido asi ipandang si dia do Jesus pakon susiani. Tiki na pamalumkon bani Ari Sabat. Ihira sedia, songon naso makargahon Ari Sabat. Isalahkon sedia dohoma Jesus, halani lang ipandang susian ni ay. Ihatahon do, Tuhan ni Ari Sabat dohoma anak ni Jolmain. Jesus sendiri lang menentang aturan pasal Sabat. Halani Ari Sabat ay ibere Tuhan bahen kebutuhan ni Jolma Indo. Ase marsaran janah maribadah hubani Tuhan. Tikilohean susian ay janah isusur sedia gandum ase dong bahen panganon ni sedia. Janah bani Ari Sabat dohoma ay. Sepintas marsalah do sedia. Halani topat bani Ari Sabat. Tapi sa sitong ni sedia ay lang manlanggar aturan pasal Sabat. Masih haganupan ay ihorjahon sedia berhubungan hubani kebutuhan. Karyada isobut Jesus usihan pasal tindakan ni si Daud bani na ijia. Jesus do Tuhan ni Ari Sabat. Namararti do ay lang hape paraturan ay na mengikat ia. Tapi uhur ni sendiri do. Ay iya do simada aturan ay. Ibahin Jehovah pe aturan pasal Sabat ay maasetongtong do idingat bangsa ni ay bani Tuhan. Sunay do agi bani guluh taon atap ahape na ihorjahon hita sa itong main pataridahkon sura-surani na ibata. Halani anggol lang riap pakonsi lang anjay dayonta haganup na jenges apa na diar. Martonggo mahita. Terima kasih mabamu Tuhan bani hatamu na do maondos ban nami. Ajari hamahan nami asiboy hanami pataridahkon sondang pasal harajaon muin. Ibagas Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Nasyama soman, sunayma renungan bata sadarion. Ulang lupa hita, like, subscribe, janah bagihon hita hubani hasomanta. Ay marhitehon ni ay, domadihut hita bani horja pagkabaran Injil riap pakon YKB. Tuhan ta Jesus Kristus ma na mamasu-masu hita. Horas.
Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.